Un disparo desgarró el alma de la selva. Un llanto infantil se aferró al silencio de la muerte, y allí un hombre encontró en los ojos de un huérfano la pregunta que cambiaría su vida. ¿Me dejarás morir? Mateo, el guardabosques, rompió cada regla que juró proteger por un acto de amor imposible. Una decisión que 20 años después volvería para mirarlo a los ojos de la forma más salvaje e inesperada que nadie podría imaginar. La selva respiraba a su propio ritmo, un pulso antiguo y poderoso que Mateo sentía en sus huesos. Llevaba más de 2 décadas patrullando las mismas sendas esmeraldas del Parque Nacional, pero cada amanecer era un nuevo descubrimiento, una nueva conversación silenciosa con el mundo que había elegido como su único hogar. El aire, espeso y cargado con el perfume de la tierra húmeda y las orquídeas salvajes, se pegaba a su piel como una segunda naturaleza. Mateo no era un simple empleado, era una extensión de aquel mundo, un observador silencioso cuyas arrugas alrededor de los ojos contaban historias de miles de soles y lunas vistos a través del dosel del bosque. Su cabaña, una modesta construcción de madera en el borde del territorio protegido, era más un refugio para dormir que un hogar, pues su verdadera vida transcurría afuera, entre los susurros de las hojas y el llamado de las criaturas que juró defender. Esa mañana, una extraña quietud se había apoderado de la sección norte. Los monos aulladores, que normalmente servían como el estridente despertador de la jungla, guardaban un silencio antinatural. Mateo lo notó de inmediato. Su instinto, afilado por años de soledad y observación, le gritaba que algo no estaba en armonía. Mientras caminaba, sus botas hundiéndose suavemente en el fango, sus ojos escaneaban cada detalle. Una rama rota que no fue obra del viento, la ausencia de huellas frescas cerca del arroyo. La tensión era una criatura invisible que se movía entre los árboles, y solo alguien que conocía el lenguaje de la selva podía percibirla. A varios kilómetros de allí, en un claro bañado por la luz dorada del sol, la vida de Kobu era un paraíso de inocencia. Era un pequeño torbellino de pelo negro y curiosidad infinita, ajeno a cualquier peligro que no fuera una caída torpe desde una rama baja. Su mundo giraba en torno a 2 pilares inmensos y seguros: su padre, una imponente espalda plateada llamado Titán, y su madre, Kali, cuyo abrazo era el refugio más cálido que conocía. Titán era una montaña de músculos y autoridad, un gigante de casi 400 kilos cuyo simple gruñido mantenía a raya a cualquier amenaza. Pero con su familia, era la personificación de la gentileza. Mateo los había observado a menudo desde la distancia, maravillado por la compleja dinámica de su tropa. Había visto a Titán jugar con Kobu, permitiendo que el pequeño explorador trepara por su enorme espalda y tirara de su pelaje con una paciencia que desafiaba su aspecto feroz. Kobu pasaba sus días aprendiendo las lecciones fundamentales de la supervivencia a través del juego. Perseguía mariposas de un azul iridiscente. Intentaba imitar el poderoso golpe de pecho de su padre, con resultados cómicos, y aprendía qué bayas eran dulces y cuáles amargas bajo la atenta mirada de su madre. La tropa era su universo, una red de seguridad de tías, tíos y primos que garantizaban su protección. Para él, la selva no era un lugar de amenazas, sino un campo de juegos infinito, lleno de texturas, sabores y sonidos fascinantes. El aroma de la lluvia inminente, el sabor de los brotes tiernos de bambú, el sonido de su madre llamándolo con un suave murmullo, esa era la sinfonía de su existencia pacífica y perfecta. Mientras tanto, la caminata de Mateo lo llevaba cada vez más cerca del claro de la familia de gorilas. La sensación de inquietud se había transformado en una alarma punzante en su pecho. Encontró una liana cortada con la precisión de un machete, una herida fresca y antinatural en la piel del bosque. El rastro era reciente. Su mano se deslizó instintivamente hacia la radio que colgaba de su cinturón, pero dudó. Necesitaba pruebas, no solo una corazonada. Aceleró el paso, moviéndose con la agilidad sigilosa que había aprendido de los propios depredadores de la selva. El silencio se hizo más profundo, más pesado,
como si el propio aire contuviera la respiración, esperando una catástrofe inevitable. De vuelta en el claro, Titán también sintió el cambio. Se puso de pie, irguiéndose en toda su majestuosa altura, y olfateó el aire. Un olor extraño, metálico y ajeno, se mezclaba con los aromas familiares del bosque. Emitió un gruñido bajo y profundo, una advertencia que hizo que toda la tropa se detuviera. Kali, con el instinto de una madre, atrajo a Kobu hacia ella cubriéndolo parcialmente con su cuerpo. El pequeño gorila no entendía el miedo, pero sentía la tensión repentina en el cuerpo de su madre y miraba con sus grandes ojos oscuros hacia su padre, buscando una explicación. Titán se golpeó el pecho, un estruendo que resonó como un trueno, un desafío lanzado a la amenaza invisible que se acercaba. Fue su último acto como rey de aquel paraíso. Mateo no lo sabía, pero estaba a punto de presenciar el fin de un mundo y el nacimiento de una leyenda forjada en la tragedia y la compasión. El desafío de Titán quedó suspendido en el aire, devorado por un sonido que no pertenecía a la selva. No fue un trueno, ni el rugido de un jaguar. Fue un estallido seco, metálico, un cataclismo de acero y pólvora que desgarró la sinfonía del bosque en un instante. El mundo de Kobu se vino abajo, vio a su padre, la montaña inamovible de su universo, tambalearse por un segundo antes de que una mancha roja floreciera en su pecho plateado. El gigante se desplomó con un estruendo que sacudió la tierra, un roble milenario arrancado de raíz. El silencio que siguió fue más aterrador que cualquier grito. Fue un vacío, un agujero negro donde antes había existido un rey. El pánico explotó como una espora venenosa. La tropa, antes una unidad cohesionada, se fragmentó en un caos de cuerpos aterrorizados que huían en todas direcciones. Kali reaccionó por puro instinto. Agarró a Kobu, aferrándolo a su pecho con una fuerza desesperada, y corrió. No miró atrás. No podía. El olor a muerte y el sonido de pisadas torpes y humanas la perseguían. Kobu, con su rostro presionado contra el pelaje de su madre, solo podía oír los latidos frenéticos de su corazón, un tambor de guerra contra la muerte inminente. Pero la tragedia no había terminado. Un segundo disparo silbó a través del follaje, y Kali soltó un alarido de dolor agudo, tropezando. Una herida ardiente le quemaba el costado, robándole el aliento y la fuerza. Mientras tanto, Mateo corría como nunca antes en su vida. Cada fibra de su ser estaba en alerta máxima, la adrenalina bombeando veneno helado por sus venas. El sonido del primer disparo había sido una sentencia, el segundo la confirmación de la masacre. Se movía a través de la densa vegetación no como un hombre, sino como un espíritu vengador, saltando sobre raíces y apartando lianas con una urgencia febril. El miedo que sentía no era por su propia seguridad, sino por la de las criaturas inocentes que había jurado proteger. Temía la imagen que sabía que encontraría, la profanación que ya podía oler en el aire viciado. Cuando finalmente irrumpió en el claro, la escena lo golpeó con la fuerza de un puñetazo en el estómago. El cuerpo sin vida de Titán yacía en el centro, una estatua caída de una era olvidada. Cerca, dos hombres con rifles se reían, celebrando su cobarde victoria sobre una de las criaturas más magníficas del planeta. Estaban a punto de acercarse al gigante caído cuando Mateo apareció, su rostro una máscara de furia y dolor. No gritó. No dijo una palabra. Su sola presencia, la de un guardián traicionado, fue suficiente. Los cazadores furtivos se congelaron, sus sonrisas se desvanecieron al ver la autoridad y la promesa de retribución en sus ojos. Intercambiaron una mirada nerviosa, agarraron sus armas y, sin dudarlo, se desvanecieron entre los árboles como las sombras culpables que eran. Mateo no los persiguió. Su deber ahora estaba con las víctimas. Se acercó lentamente al cuerpo de Titán, y un dolor profundo, casi personal, se apoderó de él. Había conocido a ese espalda plateada durante casi una década. Lo había admirado desde la distancia, respetando su poder y su sabiduría. Verlo así, reducido a un trofeo sin reclamar, era una blasfemia. Fue entonces, en medio del silencio sepulcral,
cuando lo oyó. Un gemido débil, un sollozo ahogado que apenas era audible. Su corazón dio un vuelco. Siguió el sonido hasta un denso matorral de helechos en el borde del claro. Allí encontró a Cali. Estaba recostada, con la vida escapándose de su cuerpo, como la savia de un árbol herido. Sus ojos, nublados por el dolor, se fijaron en Mateo. No había miedo en ellos, solo una súplica desesperada. Con el último vestigio de su fuerza, levantó un brazo tembloroso y apartó una hoja, revelando lo que protegía con su cuerpo moribundo. Debajo de ella, acurrucado y temblando incontrolablemente, estaba Kobu. El pequeño gorila levantó la vista, y sus ojos, dos pozos oscuros de pánico y confusión, se encontraron con los de Mateo. En ese instante, el tiempo se detuvo. Mateo vio el reflejo de la tragedia de todo un mundo en esa pequeña cara aterrorizada. Vio la inocencia destrozada, un futuro aniquilado antes de empezar. Cali exhaló un último suspiro y su cuerpo se relajó. El último bastión de seguridad de Kobu había desaparecido. Ahora estaba completamente solo. Mateo se arrodilló, su mente en un torbellino. El protocolo era claro, inflexible. La naturaleza debía seguir su curso. Interferir estaba prohibido. Un huérfano tan joven no tenía ninguna posibilidad de sobrevivir solo. Sería reclamado por la selva, ya fuera por un depredador o por el hambre. Era la ley cruel pero necesaria del mundo salvaje. Pero mientras miraba a Kobu, que emitía pequeños chillidos de angustia, Mateo no vio una estadística de vida silvestre. Vio a un niño que acababa de ver a sus padres ser asesinados. Vio una soledad tan profunda que le resonó en el alma. En ese momento, las reglas escritas por hombres en oficinas lejanas perdieron todo su significado. Solo existía una verdad. No podía darle la espalda. Lentamente, con un cuidado infinito, extendió su mano. Kobu retrocedió, mostrando sus pequeños dientes en un gesto de miedo. «Shh, tranquilo», murmuró Mateo, su voz suave, un sonido que nunca antes había usado de esa manera. «Estoy aquí. No te haré daño». Repitió las palabras una y otra vez, un mantra de consuelo. Finalmente, después de lo que pareció una eternidad, la tensión en el pequeño cuerpo de Kobu disminuyó. Mateo deslizó su mano por debajo de él, y el pequeño gorila, en un acto de rendición total, se aferró a su brazo. Lo levantó, y el peso de esa pequeña vida en sus brazos fue abrumador. Era ligero, pero la responsabilidad que conllevaba era más pesada que una montaña. Envolviéndolo en su chaqueta, Mateo le dio una última mirada al claro profanado, y luego se dio la vuelta, adentrándose de nuevo en la selva, llevando consigo un secreto prohibido y un vínculo primigenio que cambiaría sus destinos para siempre. La cabaña de Mateo, antes un bastión de soledad ordenada, se transformó en un caótico y vibrante santuario. Las primeras semanas fueron una danza delicada de miedo y confianza. Kobu, traumatizado y huérfano, pasaba las noches acurrucado en una manta junto a la chimenea, emitiendo pequeños sollozos que se clavaban en el alma de Mateo como espinas. El guardabosques, un hombre acostumbrado a la quietud y al silencio, aprendió el lenguaje de la paciencia. Pasaba horas sentado en el suelo sin moverse, simplemente existiendo en el mismo espacio para que la pequeña criatura entendiera que él no representaba una amenaza. El punto de inflexión llegó con el hambre. Kobu, debilitado, finalmente cedió a la insistencia de Mateo y aceptó la leche tibia de un biberón que el hombre le ofrecía con mano temblorosa. Mientras el pequeño primate succionaba con avidez, sus grandes ojos oscuros fijos en los de Mateo, se selló un pacto silencioso, una promesa de protección que trascendía las barreras de las especies. Los meses se convirtieron en años y la cabaña se llenó de vida. Kobu creció, y con él un lazo paternal que Mateo nunca había imaginado que podría sentir. El guardabosques se convirtió en una figura materna y paterna a la vez. Le enseñó a Kobu los secretos del bosque que rodeaba la cabaña, un aula sin paredes. Le mostraba qué hojas eran comestibles, cómo abrir frutos secos con una piedra y dónde encontrar los insectos más sabrosos. Kobu, a su vez,
Le enseñó a Mateo sobre la comunicación pura, sobre la alegría sin filtros y la tristeza sin disimulo. Se comunicaban en un idioma propio, una mezcla de gruñidos suaves, gestos y miradas que contenían universos de significado. Los días estaban llenos de juegos. Kobu, con una energía inagotable, se deleitaba persiguiendo a Mateo por el pequeño prado, trepando por su espalda como si fuera un árbol familiar y escondiendo sus herramientas de trabajo, lo que provocaba una risa ronca y genuina en el guardabosques, un sonido que él mismo había olvidado que podía producir. Sin embargo, bajo esta idílica superficie de paternidad insospechada, crecía una tensión inevitable, una verdad tan innegable como el ciclo de las estaciones. Kobu no era un niño humano, era un gorila, y la naturaleza salvaje latía en sus venas con una fuerza creciente. Lo que al principio eran travesuras infantiles, con el tiempo se convirtieron en demostraciones de una fuerza formidable. Un abrazo juguetón de Kobu, ya un adolescente robusto, era suficiente para dejar a Mateo sin aliento. Un día, frustrado por no poder abrir una caja de madera, el joven gorila la hizo añicos con un solo golpe, no por malicia, sino por un impulso instintivo de su poder en desarrollo. Mateo lo miró, no con enfado, sino con una punzada de pavor y melancolía. La cabaña, que una vez fue un santuario, comenzaba a sentirse como una jaula, demasiado pequeña para contener la magnificencia salvaje en la que se estaba convirtiendo su protegido. La tensión se manifestaba en los momentos de quietud. A veces, al atardecer, Kobu se sentaba en el porche, mirando hacia las profundidades de la selva, más allá del perímetro seguro que Mateo había establecido para ellos. Su mirada se perdía en la distancia y emitía un gruñido bajo y profundo, un llamado melancólico a un mundo al que pertenecía por derecho de nacimiento. En esos momentos, el corazón de Mateo se contraía. Veía en los ojos de Kobu un anhelo que él nunca podría satisfacer, una pregunta silenciosa sobre su propia identidad que Mateo no tenía derecho a responder por él. Sabía que cada día que mantenía a Kobu a su lado, le estaba robando la oportunidad de ser lo que estaba destinado a ser, un líder, un compañero, un padre. Le estaba negando la oportunidad de encontrar a los suyos, de formar una familia y de perpetuar el legado de Titán. El conflicto interno consumía a Mateo. Por un lado, el amor que sentía por Kobu era absoluto, una fuerza elemental que había redefinido su existencia. La idea de separarse de él, de enviarlo a un mundo lleno de peligros donde no podría protegerlo, era una tortura física. Pero por otro lado, su conciencia, la voz del guardabosques experimentado y del profundo conocedor de la naturaleza, le gritaba que mantenerlo allí era el acto más egoísta y cruel de todos. Estaba creando una criatura que no pertenecía a ningún mundo, demasiado salvaje para vivir entre los hombres, demasiado humanizado para sobrevivir entre los gorilas. Esta dualidad lo atormentaba durante las largas noches, mientras escuchaba la respiración tranquila del joven gigante que dormía al otro lado de la habitación. Sabía que la decisión más difícil de su vida se acercaba, y que el mayor acto de amor que podría ofrecerle a quien consideraba su hijo sería, paradójicamente, dejarlo ir para siempre. El paraíso que habían construido juntos tenía los días contados. El día llegó como un ladrón silencioso en la noche, sin anunciarse, pero con una finalidad tan pesada que el aire mismo en la cabaña parecía más denso. Mateo lo supo en cuanto abrió los ojos. Kobu ya no era el joven juguetón, sino un coloso juvenil cuya sombra se proyectaba imponente a la luz del amanecer. Su pelaje negro brillaba con la salud de la juventud y sus músculos, forjados en años de trepar y explorar, se ondulaban con una potencia contenida que ya no pertenecía a ese pequeño mundo humano. Durante semanas, Mateo había estado observando a distancia una tropa de gorilas que habitaba en las laderas de la montaña del norte, un grupo estable con un líder maduro que, con suerte, podría aceptar a un macho joven y fuerte en sus filas. La ventana de oportunidad era pequeña y peligrosa, pero era la única que existía. Esa mañana no hubo juegos. Mateo se movió con una deliberación sombría,
preparando una pequeña mochila con agua y algunas frutas, un ritual humano completamente inútil para el viaje que estaban a punto de emprender. Kobu lo observaba todo con una inteligencia penetrante, inclinando la cabeza. Notaba la ausencia de la rutina matutina, la tensión en los hombros de Mateo, la tristeza velada en sus ojos. Se acercó al hombre y le dio un suave empujón con la cabeza, un gesto que solía arrancar una sonrisa y una caricia. Pero esta vez, Mateo solo le puso una mano en el hombro, una presión firme y melancólica. «Es la hora, mi amigo», susurró, más para sí mismo que para el gorila. Emprendieron la marcha en un silencio casi ceremonial. El camino los llevaba más allá de sus fronteras habituales, adentrándose en un territorio que Kobu nunca había explorado. Cada paso era un corte, una separación gradual de la única vida que había conocido. Atravesaron el arroyo donde Mateo le había enseñado a buscar cangrejos. Pasaron junto al gran árbol de ceiba, donde habían pasado incontables tardes resguardándose del sol, y bordearon las rocas donde Kobu había aprendido a demostrar su fuerza. Cada lugar era un recuerdo, una puntada en el tejido de su vida compartida que ahora se estaba descosiendo deliberadamente. Kobu caminaba cerca de Mateo, a veces mirando hacia atrás, hacia la dirección de la cabaña, con una confusión creciente en su semblante. A medida que ascendían por la ladera, el aire cambió. Se volvió más salvaje, impregnado de olores nuevos y desconocidos, el aroma de otros gorilas. Kobu se detuvo en seco, levantando la nariz para olfatear el viento. Un instinto profundo, una memoria genética enterrada bajo años de convivencia humana, comenzó a despertar en su interior. Mateo vio el cambio en él, la forma en que sus músculos se tensaron, la alerta en sus ojos. Habían llegado. Estaban en el borde del territorio de la tropa. A lo lejos, el sonido de ramas rompiéndose y un suave gruñido de comunicación confirmaron su presencia. El corazón de Mateo latía con la fuerza de un tambor fúnebre. Este era el precipicio. Se detuvo y se arrodilló, poniéndose a la altura de Kobu por última vez. El joven gorila lo miró, buscando una explicación en su rostro. ¿Por qué se detenían? ¿Por qué su padre parecía tan roto? Mateo levantó una mano temblorosa y la apoyó en el ancho pecho de Kobu, justo sobre su corazón. Pudo sentir los latidos fuertes y constantes, el motor de una vida que él había salvado y que ahora debía liberar. Este es tu hogar ahora, Kobu», dijo con la voz quebrada, las palabras ahogándose en su garganta. «Ellos son tu familia. Debes irte». El acto decisivo no fue una orden, sino un empujón, un suave pero firme impulso hacia adelante, un gesto que decía «vete». Kobu tropezó un paso sorprendido, se giró de inmediato con una expresión de pura incredulidad. Emitió un gruñido bajo, una pregunta cargada de dolor. «¿Por qué me estás echando?». Intentó dar un paso hacia Mateo, pero el hombre negó con la cabeza, las lágrimas finalmente cayendo por su rostro curtido. «No», insistió Mateo, su voz ahora un susurro roto. «Ya no puedes quedarte conmigo. Vete. Ahora». Señaló hacia la espesura del bosque, de donde provenían los sonidos de los otros gorilas. En ese momento, un llamado resonó a través de los árboles, un profundo y retumbante de una espalda plateada. Era una llamada de curiosidad, quizás de advertencia. El sonido atravesó a Kobu como un relámpago. Su cuerpo se dividió entre dos mundos, la lealtad y el amor por el hombre que lo había criado, y el llamado primordial e innegable de su propia especie. Volvió a mirar a Mateo, sus ojos suplicando una respuesta diferente, pero Mateo se mantuvo firme, su rostro una máscara de dolor resuelto. Sabía que si flaqueaba, Kobu nunca se iría. Impulsado por una fuerza que no comprendía del todo, Kobu dio un paso vacilante hacia el bosque, luego otro. Se detuvo una última vez y se giró. La imagen de Mateo, arrodillado y solo, con el sol filtrándose a través de las hojas para iluminar sus lágrimas, sería la última que tendría de su padre humano. Con un último y desgarrador gruñido de despedida, Kobu se adentró en la vegetación.
El sonido de su paso pesado sobre la hojarasca se hizo cada vez más débil, hasta que finalmente fue engullido por el silencio del bosque. Mateo se quedó allí, inmóvil, escuchando el vacío, el sonido de su mundo terminando. Luego, completamente solo por primera vez en muchos años, se derrumbó sobre la tierra húmeda y lloró. No sabía si había salvado a Kovu o si acababa de sentenciarlo a muerte. El tiempo en la selva no se mide en días ni en horas, sino en estaciones de lluvia y sequía, en el crecimiento de los árboles y en el blanqueamiento del cabello de un hombre solitario. Pasaron los años. 10, luego 15. La cabaña de Mateo volvió a ser el bastión de quietud que era antes, pero el silencio ya no era un compañero pacífico, sino un eco hueco de una ausencia que lo llenaba todo. El desorden gozoso de la juventud de Kovu había sido reemplazado por un orden meticuloso y estéril. Las herramientas colgaban en su sitio, los libros permanecían apilados sin tocar, y el suelo de madera, aunque limpio, conservaba el recuerdo de arañazos y marcas de juegos pasados, cicatrices de una felicidad que ahora parecía un sueño lejano. Mateo envejeció. Sus pasos se volvieron más lentos, su espalda se encorvó ligeramente bajo el peso de los años y de una soledad no elegida. La barba que antes era oscura, ahora era un río de plata, y sus ojos, aunque todavía agudos, albergaban una melancólica resignación. Su trabajo como guardabosques continuó, una rutina que lo anclaba a la realidad y le impedía ahogarse en el mar de los recuerdos. Sin embargo, sus patrullas habían cambiado. Ya no eran solo un deber de protección del parque, sino una búsqueda silenciosa y perpetua. Cada vez que se adentraba en el bosque, una parte de él escudriñaba el horizonte. Buscaba entre las sombras, anhelando un atisbo, una señal, cualquier cosa que le confirmara que su decisión no había sido una sentencia de muerte. El territorio del norte, donde había dejado a Kovu, se convirtió en una especie de tierra sagrada y prohibida. Rara vez se aventuraba allí, pues el dolor del recuerdo era demasiado agudo, pero su mirada y sus binoculares siempre se desviaban en esa dirección. La selva se había transformado en un museo de su vida pasada. Cada rincón le susurraba una historia. El arroyo donde le enseñó a Kovu a chapotear sin miedo, el claro donde compartieron mangos maduros en una tarde de sol, el viejo tronco hueco que sirvió como su escondite favorito durante sus juegos. Estos lugares eran fantasmas, poblados por la risa invisible de un gorila infantil y la versión más joven y esperanzada de sí mismo. A veces, la memoria era tan vívida que Mateo se detenía, convencido de haber oído un gruñido juguetón detrás de un arbusto, solo para encontrarse con el silencio y la brisa moviendo las hojas. Era una tortura dulce, un recordatorio constante de lo que había tenido y de lo que había sacrificado en el altar del deber y del amor. En más de una ocasión, su corazón se detuvo en su pecho. A través de la niebla matutina, o en la lejanía de una cresta montañosa, divisaba la silueta de una espalda plateada. Un gigante solitario, a veces, o el líder de una tropa. Cada vez, la misma esperanza desesperada lo invadía. Sacaba sus binoculares con manos temblorosas, ajustando el enfoque con una urgencia febril. Intentaba encontrar una marca familiar, una cicatriz sobre un ojo, la forma particular de su cresta sagital. Pero la distancia, la luz o el denso follaje siempre conspiraban en su contra. El gorila se movía, desaparecía en la inmensidad verde, y Mateo se quedaba con la misma pregunta ardiente de siempre, una herida que nunca terminaba de cerrar. ¿Eras tú, Kovu? ¿Estás vivo? La incertidumbre era un veneno lento que había aprendido a sobrellevar, una compañera constante en su vigilia. Los otros guardabosques, los pocos que pasaban por su puesto avanzado cada varios meses, notaban su aislamiento. Lo veían como un ermitaño, un hombre que se había fundido demasiado con la selva, alguien cuyos silencios eran más largos que sus conversaciones. No conocían su secreto. No sabían que su soledad estaba poblada por el espíritu de un gorila al que había llamado hijo. Para ellos era simplemente el viejo Mateo, el guardián silencioso del parque. Nadie sospechaba que cada noche,
Antes de dormir, Mateo se sentaba en el porche, mirando la impenetrable pared de árboles bajo el manto de estrellas, y sostenía una conversación unilateral con el fantasma de su memoria. Le contaba sobre su día, le advertía sobre nuevas amenazas de cazadores en la región, y siempre terminaba con la misma plegaria susurrada al viento. Cuídate, mi muchacho. Sé fuerte. El legado inmediato de su acto de amor no fue la paz, sino una vida de anhelo, una existencia suspendida en el tiempo, esperando un cierre que, muy probablemente, nunca llegaría. Pasaron 20 años, 20 estaciones de lluvias que habían borrado huellas y alimentado nuevas vidas en la selva. Para Mateo, fueron 2 décadas de una espera silenciosa, una pregunta sin respuesta que se había arraigado en su alma. Una tarde, durante una de sus patrullas por una zona remota y escarpada, el cielo que había estado de un azul brillante se tornó de un gris violáceo en cuestión de minutos. Una de esas tormentas repentinas y feroces, tan propias de la selva, se desató con una furia apocalíptica. La lluvia caía en cortinas tan densas que el mundo se redujo a unos pocos metros a su alrededor. El sendero se convirtió en un torrente de lodo y hojas resbaladizas. Ya no era el hombre ágil de antes. Un paso en falso sobre una roca cubierta de musgo fue suficiente. Su pie resbaló y con un crujido seco y un grito ahogado de dolor, Mateo cayó por un pequeño terraplén, su pierna doblándose en un ángulo antinatural. El dolor fue una llamarada blanca y cegadora. Se encontró tendido en el fango, con el tobillo roto y la lluvia helada golpeándolo sin piedad. Intentó moverse, pero cualquier intento de apoyarse en la pierna herida le enviaba oleadas de agonía. Estaba solo, herido y a merced de los elementos. La noche se acercaba, y con ella los depredadores nocturnos. Por primera vez en muchos años, Mateo sintió un miedo primitivo y helado. Se arrastró con esfuerzo hasta el refugio de una gran roca saliente, su cuerpo temblando por el frío y el shock. Allí, empapado y vulnerable, se resignó a esperar, sin saber si sería rescatado o si ese sería su lecho de muerte. Fue entonces cuando lo sintió, una presencia. No era el sigilo de un jaguar ni la curiosidad de un mono. Era algo mucho más grande, un peso en la tierra que parecía silenciar hasta el rugido de la tormenta. Abrió los ojos y contuvo el aliento. De entre la cortina de lluvia y la niebla emergió una figura colosal, una montaña de músculo y pelaje negro que se movía con una autoridad regia, una espalda plateada. Era el macho alfa más grande y poderoso que Mateo había visto en su vida, un rey indómito en su propio reino. El gigante se detuvo a pocos metros de él, observándolo con una intensidad que parecía perforar su alma. Mateo se quedó paralizado, el corazón martilleándole en el pecho. Pensó que su fin había llegado. Un macho alfa territorial no dudaría en eliminar a un intruso herido. El gran primate se acercó lentamente, cada paso una demostración de poder contenido. Se irguió sobre Mateo, su sombra cubriéndolo por completo. El hombre cerró los ojos, esperando el golpe final, pero este nunca llegó. En su lugar, sintió un aliento cálido y un suave toque en su hombro. Abrió los ojos con cautela. El rostro del gorila estaba a centímetros del suyo, y en la profundidad de aquellas pozas oscuras, más allá del poder y la majestuosidad, Mateo vio algo que detuvo el tiempo. Vio un destello de reconocimiento, una chispa de inteligencia familiar, la misma alma vieja que había mirado desde detrás de la manta de su madre asesinada hacía tantos años. «Kobu», Kaa susurró, la palabra un soplo de incredulidad y asombro. El gigante emitió un gruñido bajo y profundo, no una amenaza, sino una respuesta. Un sonido que Mateo reconoció al instante, el mismo murmullo con el que Kobu solía saludarlo por las mañanas. El reencuentro fue un torrente silencioso de emociones que abarcaba 2 décadas de ausencia. Kobu estaba vivo. Y no solo eso, se había convertido en todo lo que Mateo había esperado y temido. Una criatura magnífica, un líder. Pero la revelación más grande aún estaba por llegar. Kobu se apartó un poco
y emitió otro gruñido suave, esta vez dirigido a las sombras del bosque. De la espesura, con una cautela infinita, apareció una gorila hembra. Lo miró con curiosidad, sin miedo, y aferrado a su espalda, con unos ojos enormes y brillantes que reflejaban la tormenta, había un pequeño gorila, un bebé que no podía tener más de 2 años. Kobu no solo lo había encontrado, no solo lo estaba protegiendo de la tormenta, le estaba presentando a su familia. El círculo estaba completo. La promesa del título se había cumplido de la manera más espectacular. Mateo sintió que las lágrimas se mezclaban con la lluvia en su rostro. Ya no eran de tristeza ni de soledad, sino de una alegría tan abrumadora que le robaba el aliento. El sacrificio, el dolor de la separación, la angustia de la incertidumbre, todo había valido la pena. Kobu se sentó frente a él, un guardián silencioso, mientras su compañera y su hijo se acurrucaban cerca. Juntos, los 3 gorilas formaron una barrera viviente que protegía al viejo guardabosques del viento y la lluvia. El legado de su compasión no era solo un gorila salvado, era una nueva generación, una nueva dinastía que prosperaba en el corazón de la selva. Al amanecer, cuando la tormenta amainó y los primeros rayos de sol se filtraron a través del dosel, Mateo sabía que sería encontrado. Kobu y su familia se desvanecieron tan silenciosamente como habían aparecido, pero no sin una última mirada. Una mirada que lo decía todo: gratitud, reconocimiento y un adiós definitivo. Mateo se quedó allí, con la pierna rota, pero el alma entera, observando el lugar por donde su hijo salvaje había desaparecido, comprendiendo por fin que los lazos más fuertes no están hechos de sangre, sino de un amor que se atreve a dejar ir.